Na Australia, den e dianan aki ta papia solamente di beisbòl Major League. Por mira muchanan di Little League ta tira bala pa otro den presencia di hungadornan di Dodger. Fin di siman aki Major League ta cuminsa na Australia ora cu Dodgers topa Diamondbacks. Y Barracuda Centro a organisa competencia pa Dia di Himno y Bandera y Aruba Junior Softball a duna homenahe na tres ex deportista cu a destaca den pasado. E competencia tabata uno importante, asina e comision tecnico tin un mihor bista pa forma e seleccion pa Carifta, cu lo tuma lugar e aña aki na Aruba. Awor aki tur atleta tin cu haci e mesun figura. E ta e figuranan compulsory, obligatorio, y tur atleta tin cu haci e mesun figura. Y cada un ta acumula punto pa su mes y e puntonan ey despues ta bay pa e rutina. Nan a prepara duro pa e evento aki si? Pasobra e no ta facil no. Wak, awor aki nos ta den e etapa, nos ta den e ciclo de preparacion, cuminsando e ciclo especial di preparacion. Awor aki nan no ta den su miho perform, ya, pero nos ta preparando pa aprel cu nos tin Carefta y nos ta suppose cu ya pa Carefta nan tin un miho nivel pasobra nos ta cuminsa drenta den etapa precompetitivo. Awor aki Segun e etapa ku nos ta aktualmente di preparashon, nan ta mustrando basta bon. Sí, nos ta bisa ta bai stap pa stap, no? Stap pa stap, klaro. Nos ta nos ta prepará nan pa etapa di di preparashon i i i esei ta tuma su tempu pa yega na e perform. So na aprel e ora nan ta bisa nan ta yega e pik? No, aprel ainda no ta e pik. E yüni ta e pik. Yüni ta e pik. Sí, aprel ta un etapa prekompetitivo i ya drentando fin di mei. Nos ta drenta ya en etapa competitivo, nos tin e campeonato nacional na luna di juni y e campeonato centroamericano de las islas na fin di juni. Entonces einan ta e pic di nan. Hopi trabou ta wara nando. Si, hopi y hopi rutina cu nan nos ta trahando riba dje. Nos tin diestres rutina en total. Aparte di esey nos tin dos atleta den categoria habri cu tambe ta preparando pa competencia. Entonces tin basta trabou. I na tereno di Aruba Joins ta tin weganan di softball, torneo Himno y Bandera ku partisipashon di dos tim di Kòrsou, un di Boneiru, dos di Kanada i diferente ekipo di Aruba. I un biaha mas a hala un bon públiko. I manera ta un tradishon ta duna homenahe na deportistanan ku a destaká. E aña aki a homenageá Nelson Kok ku a destaká den softball i beisbòl, tambe Kenneth Alias, tremendo hungador di vòlibòl i futbòl, i na Doc Williams, un legendario den e mundo di futbòl. Minister di Kultura hasi entrega di e plakatnan. E kuminsá ku pidi un fuerte aplauso di boso pa Aruba Juniors pa e trabou grandi ku aña tras aña nan ta hasi i ku awe ta homenageá tres ídolo mas, pasobra ta hopi a wòrdu homenageá kaba durante añanan i pa mi ta un honor awe pa entregá e plakatnan aki. Laga nos selebrá awe e dia na un forma grandi na nos bishitantenan di Kòrsou, di Boneiru, to our friends from Canada, welcome, Aruba loves you, thank you for being with us i na bosonan selebrá e dia aki largo, Manera ta bisa, pero sanamente, pa despues nos por ta orguyoso di nos Dia Nacional. Masha masha pabien Aruba, masha masha pabien na Aruba Juniors y na e tres homenajeadonan. Danki. Bon, un pabien na esnan cu a keda homenajeado y un pabien na Aruba Juniors tambe cu otro evento exitoso, esta e Torneo di softball, himno y bandera. Ronnie, kops pa todo el mundo, no? Sí, sigur cu sí. Pero Cardocho, hopi hende ta keda straño, no? Dicon tanto co na Australia tin baseball, pero hendenan ta realisa ey banda nada di baseball, no? Ta tocó cu sta cricket cu rugby. Sí. Pues nan ta purba introduci mundo mas pa, no esa? Haci, haci e business di Major League mas grandi. Mas grandi, corecto. Pronto un team di Australia den Major League. Sí. Vamos a.